Nisoenggipa sakantikon North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Food Security Campaign-na A·chikkuchi tarigimin gitko Turani DC opraka, Rongram Area Youth Development Forum, Rongram Anti Cha·ram biapko rongtalata, Assamo skugipa Cancer Institute-ko Himanta Biswa Sarma nokdonggae on·a, patoko donako man·ani ja·man Bangladeshni sak sku manderangko watpilata, Bokoo pagitcham ma·gitchamrangni dakbewalo na·tok rim·susaani festival-ko ong·ata, sorkari baksa songgigrikani ja·man Tipra Mothani dilgipa okumu chakaniko dontongata. Anga Chino CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Food Security Campaign-na Food, Civil Supplies and Consumer Affairs Department-ni tarigipa U Krao gitko A·chikkuchi pe·skaniko Robibar salo West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Jagdish Chelani oprake on·angaha. Ia gitko A·chikrangoni git ring·anina mingsing minggamgipa Enosh Sangma, Merong ine A·chikkuchi tariskaha. Aro ia gitko oprakaniara Food Security Campaign-ko matchotataniba ong·aha. Ia gitko oprake on·anganio West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner tom·anio bak ra·giparangna aganprakangengon ia Food Security Campaign-ni bidingo aro iani miksonganirangko talate on·angenba One Nation, One Ration Card, Aadhaar Seeding, Redressal System aro uandakgipa program-rangni gimin agan janapangaha. This food security campaign is aimed at capturing one of the very important sustainable development goals, which for a hilly state and a remoter state of Meghalaya like ourselves and district of West Garo Hills in particular, captures the Zero Hunger campaign by the Food and Civil Supplies Department. You see that the National Food Security Act of 2013 was launched by the Government of India to ensure that every citizen gets a bare minimum of their food security rights to be served through the FPS shops and the ration card that you hold. And this year marks a very important linking of that ration card with your Aadhaar card. Now, with the linking of the ration card and the Aadhaar card, you will be beneficiary under the One Nation, One Ration Card project. With this, you are able to get ration at any point and at every place, in every corner of India. Wherever you are registered, it doesn't matter. The only thing that you have to do is link your ration card through the e-POS machine, the electronic point of sale machine, at the FPS shop, which is attached to you. And with that, you are able to get your ration at any place and everywhere. West Garo Hills-ni Superintendent of Supply Juniko K Marak dingtangmancha Hub News-na ia gitko tariani miksonganiko talate on·angengon ia gitko tarianichi songadam nokadamni manderangna ia git bilongen gamchatani ong·gnok, maina ia gitni miksonganiara Aadhaar card-ko an·tangtangni ration card baksa link ka·e merongrangko maming gimatani gri ra·na man·ani miksonganiko mesokani ong·a ine agane sakantiko an·tangtangni ration card-ko Aadhaar card baksa link ka·china didiataha. Ia Aadhaar link ka·anira bilongen na·songna gamchakbeani ong·a. Manderang skatang na·songni bimungo merongko okena man·jawa. Aro je somoio da·ode ia e-POS machine mo, ian electronic point of sale machine ine agana. Da·ode ia e-POS machine-ni gitasa merongrangko on·engaha. Da·ode je somoioba na·song ia merongko ra·ebo, na·songna ia da·ode Aadhaar link-rang ka·a ong·ode, da·ode baita kg na·song jaanti merong man·enga, baita dam dake ra·enga kg-o, aro baita da·ode dealer-na gamna nanga, ua gimikan na·songna message sokbagen. Uni gimin iara bilongen gamchatbegipa ong·a. Uni gimin sakantiko angade je manderangan Aadhaar link ka·kujachim, uarangko link ka·na gita didinaba sika, aro na·songnaba bilongen gamchatbegipa ong·gen. Uni gimin da·o chinga mikkangchiba, da·o gita mija bilsirangba chinga awareness campaign-rangkoba dakaha. Aro da·o mikkangchi chinga dakna miksongangkuenga. Je je biaprangon ba FPS center-rango da·o gita Aadhaar percentage-rang, linkage percentage-rang komengachim, uarango dakanggen. Uni gimin ua cholrangko ra·e, pilak songni manderang, da·o gita chinga uarangko chingni FPS dealer-ni through ma·siatgen, uni gimin na·song chingni awareness campaign dakon na·song uarango Aadhaar enrollment-na gita an·tangtangni member sakantikon rime re·bapachina mol·molatenga. Rongram Area Youth Development Forum Sonibar salo Rongram Anti Cha·ram biapko rongtal an·talataniko dakangan baksana ge 20 kalbongrang ba dustbin-rangko suale on·aniko dakangaha. Rongram Area Youth Development Forum-ni padot Te Salnangsi Marakni aganani gitade, uamang baksana wilwilao songdonggipa adita ma·a-parangba uamang baksa ia anti damko rongtalatanio bak ra·angaha. Te Salnangni agandapani gitade, adita kalbongrangko uamang forum-ni breaha, Aro mitam kalbongrangkode West Garo Hills District-ni ning·o donggipa Rongram Block-ni gita on·ataha. Rongram Area Youth Development Forum dol mikkangchi chiring chibisikrangko rongtal an·tale rakkiangna aro uarangko ripinge rakkina jako ra·e kamrangkoba ka·anggen. Aro Rongram chiring jean ganolo braiachim aro uko ka·mao dongsogipa manderang baksana Tura songjinmao donggipa manderangba jakkalengani gimin ukoba rongtal an·talataniko dakanggen ine ua parakdapataha. Rongram chi ian da·o an·chingni ganolchi brinekgipa chibima ong·a. Uni gimin ianode chinga Rongram chirangko chinga rongtalgijaraniko chinga nikenga. Uni gimin chinga ia rongtalatna gita chinga Rongram chirangkoba chinga rakken chinga kamko ka·anggen maina. Iako chinga da·oni ja·ku de·sojagenchim ong·ode, maina mikkangchide bilongen an·chingni environment-na aro an·chingni mande aro chio donggipa jonturangnaba bilongen problem-rangko ra·bagen. Maina ia Rongram chi ganolchi bragipa ong·a aro ia ganolchikon an·chingni ka·ma dongsoenggipa jeko aganode an·chingni Tura songjinmani manderang gimikan ia chiko an·ching jakkalenga. Uni gimin jamanode an·ching iako da·oni simsake jakkalsojagenchim ong·a ong·ode, jamanode an·chingna ia jakkaltogipa aro gimikni gitan niatgenchim ong·ode ia namgijagipa an·chingni VC ong·gen inemna anga niksamsoa. Uni gimin iako da·onin simsake chinga jakkalsona gita nangenga ia chibimako. Uni gimin chinga ino chibimarango jeng jabol galanirangkoba chinga man·a depete chingni RAYF-ni gita chinga champengna gita joton ka·gen aro chinga mikkangchiba iarangko rongtalatna chinga rake kamko ka·anggen. Assam a·doko cancer saaniko man·gipa manderangna nambate nirok sandianirangko on·na man·a gita Guwahati songjinmao gital rikgipa Cancer Hospital-ko Assam a·dokni skotong Minister Himanta Biswa Sarma noktonggae on·angaha. Assam a·doko ian damskugipa Cancer Hospital ong·enga aro ia hospital-ko gong crore 395 koros ong·e rikaha ine Sarma parakataha. Assamo World Class Cancer Care Network-ko rikna gita Assam sorkari gong crore 3600-na baten tangka paisarangko chamatenga ineba Assam skotong minister parakataha. Ia Cancer Hospital-ko noktonggae on·na man·ahani gimin an·tangni kusi ong·aniko parakatengon salsa skangsan ua Silcharonaba re·ange Assam Cancer Care Foundation-ni rikgipa Cancer Hospital-ko noktonggae on·baha ine Sarma aganangaha. State cancer ইনষ্টিটিউটৰ নতুন ভৱনটি প্ৰায় 400 কোটি টকা খৰচ কৰি, একজেক্ট এমাউণ্টটো 395, 400 ক্ৰ'ৰ্ছ খৰচ কৰি আমি state of art নতুন বিল্ডিং এটা নিৰ্মাণ কৰি উলিয়াইছিলোঁ। আজি তাৰ শুভ উদ্বোধন হ'ল। আৰু ষ্টেট কেঞ্চাৰ ইনষ্টিটিউটখন আমি যদি চাওঁ, তেতিয়াহ'লে প্ৰত্যেকজন অসমীয়াই গৌৰৱান্বিত হ'ব যে ইমান ডাঙৰ আৰু ইমান সুবিশাল চিকিৎসালয় কেঞ্চাৰ চিকিৎসাৰ কাৰণে, মই উত্তৰ পূব বা পূব ভাৰত নকওঁ, দেশতে এনেকুৱা ডাঙৰ কেঞ্চাৰ হস্পিটেল নাই। With PET MRI, PET CT. So Assam is now in the top rank, য'ত আমি কেঞ্চাৰ কেয়াৰৰ ক্ষেত্ৰত ক'ব পাৰোঁ। India a·songona niamgri napsrukbaanina patoko donatako man·ani ja·man adita sak me·chikrang aro atchi daldal bi·sa saksako man·chape gimik saksku manderangko Bangladesh a·songona watatpilaha. Ia manderangoni bang·batan jabongona patoko donatako man·aha aro uni ja·man Narsingharo donggipa Mahatma Gandhi Detention Centre-oba bilsisa atana donatako man·aha. Ia manderangara kamrangko sandiroroe India a·songona niamgri napsrukbagiparang ong·achim aro ia manderang India a·songo bilsi gnimangna dongahachim. India aro Bangladesh a·songni gisepo melinangrimani dongani a·sel ia manderangko bakandikbegipa somoion a·songtangona watatpilna man·aiaha. Ia manderangko Bangladesh a·songona rimangpilna gita Bangladesh a·songni Assistant High Commission Indian official-rangko mol·molatani ja·man ta·raken kamrangko ka·na a·bachengataha. Aro uandaken ia manderangko Bangladesh a·songona watatpilna nanggipa lekkarangko ja 18-ni gisepon tarina man·aha. Mohammad ওমর শরীফ, consular officer, Bangladesh সহকারী হাই কমিশন। আচ্ছা, আজকের বিষয়টা হলো যে আজকে এই যে আমরা 10 জন মানুষ অবৈধভাবে ইলিগালি এন্ট্রি হয়েছিল ইন্ডিয়াতে, আমরা এত দ্রুত সময়ের ভিতরে পাঠাইলাম, এটা ইন্ডিয়া ভারত বাংলাদেশের যে সুসম্পর্ক তার একটা প্রতিফলন। এই প্রতিফলনের ভিত্তিতে স্থানীয় প্রশাসনের ব্যাপক সহযোগিতা এবং আমাদের হাই কমিশনের একটা তৎপরতা তো ছিলই। এর মাধ্যম দিয়ে আমরা দ্রুততর সময়ের ভিতর দিয়ে আমরা এদেরকে পাঠানোর ব্যবস্থা করলাম। টোটাল কতজন ছিল? এটা ছিল টোটাল নয় জন, আর একজন ছিল হলো নবজাতক, প্রায় 3-4 মাস বয়স চলে এরকম। তারা স্বামী স্ত্রী উভয়ই এখানে আটক ছিল একসাথে এবং তাদের একটা সন্তান হয় প্রায় 3 মাস আগে, তাকে সহ 10 জন। Robibar salo Assam a·dokni bokkoo donggipa Moiham bilo pagitcham ma·gitchamrangni dakbewalo pangchake dingtangmancha songgimik na·tok rim·ani festival ba programko ong·atangaha. Ia na·tok rim·ani programko ong·atanio Kamrup aro Goalpara a·jao donggipa dingtang dingtang songni manderang bakko ra·angtokaha. Aro manderang dingtang dingtang rokomni na·tokrang jekai chital, kanduli, moa, boriala, puti aro uandakgipa dingtang dingtang na·tokrangko man·tokaha. Ia na·tok rim·ani programo songni manderang jatni gitcham gitrangkoba ring·e an·saotokaha. কি কৰিলি তুই? Ration card লগত লৈ পাহৰি গেলি তুই। নানং আৰু মুই পুৰি উই, উই, উই। অ, কি কৰিলি তুই? মাছ পাইছেনে? হা? পাইছো, পাইছো, পাইছো। কি, ক'ৰ ক'ৰ পৰা আহিছে মানুহ? মই বকো পাইছো। আৰু ক'ৰ ক'ৰ পৰা আহিছে এই মানুহবিলাক? মানুহ তো বহুত, বকো পৰা আৰু ধূপধাৰৰ পৰা আহিছে, ক'ৰবাৰ পৰা আহিছে, হাঁহিমূৰৰ পৰা আহিছে, বহুত আহিছে দেচোন দে। কিমান মান মানুহ আহিছে? মানুহ তো হিচাপে কৰিব নোৱাৰো এতিয়া। Tripura a·doko songdongenggipa tribalrangni neng·nikanirangko chel·chakna ku·rachake Tripura sorkari aro Tipra Motha dol baksa mamung sorkarini songgigrikanio soi ka·grikangani ja·man Tipra Mothani dilgipa Pradyot Kishore Manikya Debbarma an·tangni siaona okumu chakaniko dontongataha. Ua West Tripurani Hathai Kathor ba Baramura Hills-o okumu chake jingjengatengachim aro uni okumu chakani Robibar salo bongagipa sal gapahachim. Indake ong·engon ia songgigrikanio soi ka·grikanichi tribalrangni bilna dakgrikanio 60 percent-kode cheaha aro bangki 40 percent-koba chebana gita Tipra Motha dol dakgrikangkugen ine Debbarma an·tangni okumu chake jingjengataniko dontongatani ja·man parakataha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.